Merhaba herkese. Bana çok sordunuz, canlı yayınlarda sorduğunuz mesajlar attınız. Horlamayla ilgili ne yapabiliriz? Yani ben de düşündüm size neler anlatabilirim, hangi hareketleri gösterebilirim. Birkaç bir şey toparladım. Öncelikle burundan nefes almaya öğrenmek, buna alışmak gerekiyor. Eğer burnunuzdan nefes almanızı engelleyen burunla ilgili bir sorununuz varsa, yani etti vesaireydi, yani bundan kurtulmanızı çok öneririm. Çünkü gerçekten ağızdan nefes almak hiç sağlıklı bir şey değil. Burundur asıl nefes organı. Yani eğer burnunuz tıkalı olduğu için etten vesaire deviyasyondan kaynaklı ağızdan nefes alıyorsanız ve gece horluyorsanız bundan kurtulmak lazım. Ama bunun dışında hani biz ne yapabiliriz, neler gösterebilirim size? Şimdi öncelikle ben size bayağı oldu bir hareket göstermiştim. Demiştim ki dilimizin doğal duruşu tavana yapışık olmalı. Yani dilim damağıma yapışmalı. Dilimin ucu üst dişlerin arkasında olmalı. Bunun için de hatta bir çalışma yapmıştık. Güzel, hem gıdıya iyi gelen hem de işte yüzün aşağı sarkmasını engelleyen çok da güzel bir hareket. Onu size hatırlatmak istiyorum bu noktada. Dilimizi üst tavana yapıştıralım hadi. Bütün dilim bütün tavana yapışık bakın. Arkası, önü, sağa, solu her yeri. Ve tavanı itmeye çalışacağız birkaç saniye. Yapıştı. Daha uzun da yapabilirsiniz. Şimdi bu neden önemli? Dilimiz tavanda durmaya alıştıkça normal dinlenme pozisyonunda da dilimiz orada durursa eğer, bakın böyle ağzınız açılıp da ağızdan nefes almazsınız gece. Yani dil kendi yerinde durmaya, doğru yerde durmaya alışmalı. O da tavana yapışık. Bu çalışma bunu öğrenmek için, buraların güçlenmesi için yardım eder. Normal duruşunuzda da her zaman diliniz tavana, damağa yapışık olsun. İkinci göstereceğim şey arkadaşlar, burun tıkalılığını açan, burun tıkanıklığını açan çok güzel bir masaj. Her zaman kendiniz için, çocuğunuz için, sevdikleriniz için aklınıza gelsin. Çok basit. Bir parmak, üstüne öbür parmağı da koyuyorum ben yorulmasın diye. Bakın burnumun yanına derin derin dairelerle masaj yapıyorum. Çıkıyorum ve iniyorum. Hemen bir iki yaptığınızda nefesiniz açılacak. Böyle biraz bakın elmacık kemiklerin altı. Yani bu sinüslere çok iyi gelir bu masaj. Hemen de açar. Hemen fark eder yani. Burnun yanına, biraz elmacık kemiklerin altına böyle aşağı yukarı masaj yapacağız. Gülme çizgileri için de çok iyidir. Bir tane daha yapıyorum. Bunu da istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Asıl göstereceğim şey arkadaşlar, şu hani yüz bantı aldırdım ya ben size, bantlama gösterdim alın için, gülme çizgileri için. Burada çocuklar dışarıda çıldırdı, umarım size çok ses gelmiyordur bu saatte. Dudakları, ağzı bantlayıp horlamamayı sağlamak şeklinde de kullanıyorlar bu bantı. Yani eğer bu kinezyo bantlardan aldıysanız, kinezyo fizyoterapistlerin kullandığı, vücut için, yüz için kullanılabilen bantlardan. Ne yapacağız bakın, şöyle bir parça kestim ben. Şöyle ucundan açıyorum. Ve bantlarken ne yapıyorduk? Bantın altında kırışıklık kalmıyordu. Ona dikkat edeceğiz, tamam mı? Bir ucundan yapıştırıyorum önce. Çıkardım. Bununla konuşamayacağım için tabii ki çıkardım. Daha büyük de kesebilirmişim ama bu da yeter. Yani bunu böyle yapıştırıyorsunuz, ağzınızı açamamış oluyorsunuz gece. Tabii ki eğer bu ilk başta dediğim durum yoksa, yani burundan nefes alamama durumunuz varsa, burnunuz tıkalıysa tabii ki böyle bir şey yapmayın. Ama hobi olarak ağızdan nefes alıyorsanız, burnunuz aslında açıksa bunu deneyebilirsiniz. Bu çokça denenen, yapılan bir şey arkadaşlar. Bu yüz bantlarından, kinezyo
video bantlardan alın. Benim Trendyol listemde kullandığım bant var. Çok da uygun bir bant bu. 50-55 liraydı en son. Bayağı 5 metre bir bant bu. Hem yüzünüze, alnınıza, buralara vesaire bantlama için kullanabilirsiniz. Hem de horlama için bunu deneyebilirsiniz. Ayrıca şimdi aklıma geldiği için söylüyorum. Şu burun horlamayı engelleyen bantlar var ya. Hani benim nişanlım falan ondan kullandı mesela. Gerçekten kullandığı gecelerde öyle çok da horlamıyordu yani. Onu da bir deneyebilirsiniz. Ama bu gösterdiklerimde muhakkak deneyin. Öpüyorum herkesi.